Diretór Jerál Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médika afirma, to'o agora sira seidauk simu informasaun kona-ba kombustivel ba kareta ambulánsia la iha. Durante ne'e públiku preokupa kona-ba kombustivel ba kareta multifunsaun no kareta ambulánsia ne'ebé dala ruma kombustivel la iha, no obrigadu família pasiente tenke enxe rasik kombustivel. Maibé bainhira konfirma kestaun ne'e ho Diretór Jerál Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médika, Simplício Amaral de Deus, defende katak to'o agora sira seidauk simu informasaun kona-ba kombustivel ba ambulánsia la iha, maibé dala ruma públiku kestiona tanba pedidu ba kombustivel mak tarde. Maske nune'e, Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médika nafatin esforsu hodi rezolve problema hotu tuir montante orsamentu ne'ebé aloka ba SNAEM. Ita ko'alia kona-ba transferénsia pasiente, ba iha liu ligasaun ho ambulánsia, temi kona ambulánsia, i liu kona mina la iha ne'ebé ita-nia populasaun sira kestiona. Parte ambulánsia la iha problema, Ministériu Saúde la iha problema kona mina. Ita mina stok iha hela kona Saúde Nasionál, kona munisípiu. Tanba transferénsia pasiente husi postu ba to'o iha munisípiu, mai to'o Hospital Nasionál Guido Valadares, ba fasilidade saúde sira hotu, transferénsia la'o normál, la iha problema. Dala ruma keta pedidu kombustivel ruma mak ba tarde, entaun ida-ne'e mak ita-nia populasaun sira kestiona. Se karik Dili laran mak dehan problema kombustivel, portantu, evakuasaun ne'e ita kolapsu ona. Maibé la iha, prosesu evakuasaun pasiente husi sentru saúde, postu saúde, ba iha Hospital Nasionál, la'o normál hela. Ita Ministériu Saúde, Servisu Nasionál Ambulánsia Emerjénsia Médika, la'o normál hela, hala'o ninia servisu evakuasaun pasiente, la iha problema. Ita-nia stok mina agora ne'e ita hein ba iha prosesu aprovizionamentu, kotasaun ba iha tenderizasaun foun, tenderizasaun foun ba iha 2025 nian, entaun 2024 ne'e ita sei iha stok 19,000 ou 20,000 hanesan ne'e. Ita garante, konforme ba iha tempu tenderizasaun kuandu iha ona, ita garante katak fulan rua tan hanesan ne'e, mina foun tama fila fali. Hodi asegura servisu transferénsia pasiente iha Timor laran tomak. Simplício mós hatutan kustu ba kompra kombustivel ba kareta ambulánsia konforme planu aprovizionamentu, maibé normalmente to'o 100,000 resin hodi kompra kombustivel ba kareta ambulánsia iha territóriu nasionál. Ida-ne'e konforme ita-nia planu aprovizionamentu, normalmente 100 tal ba leten. Ya, 100 tal ba leten, 115, 120, 120,000, tanba ne'e kustu boot, tanba mina ne'e mai, i kada 2, 3 meses ita distribui mina ba iha munisípiu sira-ne'e mak 5,000, liuliu distánsia ne'ebé dook hanesan Lautém, Oekusi, Covalima, Manufahi, ne'e ita distribui 5,000, 5,000 litru. Mas sira ne'ebé mak besik hanesan Baucau, Manatuto, Aileu, ne'e ita fó de'it señas abastesimentu, señas, 2,000 ou 1,500 hanesan ne'e de'it, konforme sira. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, ne'ebé aloka ba Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médika ho montante tokon tolu resin, husi orsamentu ne'e SNAEM aloka 300,000 hodi sosa ambulánsia lima. Ekipa kobertura, GMN.